Tere! Siin on Bastedits. Ja tere ka kõik videogeimers kasutajate vaatajad. Otsin, et teeks siis videogeimersille ka video. Pole sinna kunagi teinud ja otsin, et teeks siis sinna ka ühe video. Mängin siis Dominationit. Nagu live kommentarit mängin ja räägin kohe peale. Sellepärast, et... Ma ei tea. Nii tuleb nagu... Tuleb paremat teksti, mida rääkida. Siis on nagu mängu neid nagu elamusi rääkida ja sellist asja ka. Et seal oli üks vastane, kui me ei saanud teda maha. Sest üks oma teammate sai ta maha. Ta on keeranud natuke mängu saunda vähemaks. Sellepärast, et ma arvan, et ta ei kuule mind. Kuid ma ei tea, pole selles väga kindel. Kah. Nii. Ei tappa. Ei tappa. Rahu. Peace. Piis. Nii, aga jah. Tõmbasin siis maha need kaks. Jaa, host migration! Mida? Enne üritsin ka videot teha ja tuli host migration, aga noh, nüüd vähemalt sai kohe käima uuesti mängu. Oh, jaa. Laseme ära, jah. Muidugi. Ja mulle meeldib ka. Ka kui niimoodi ära lase. Viskaksin üles. See neile... Põhjõud, see ei teinud midagi. No, ma räägin siis natuke kõvemini. Nii. Ja oota... Vaatame siit. No jah. Nii. Ma ei tea. Öelge siis, et... Kui te mind väga hästi ei kuulnud, et kui ma tahate, et ma kõvemini räägin või... Kui äkki tahate, et ma hoopis vaiksemini räägin. See kõik on võimalik. Tõmmasin need võinud siis siit maa, tõmman sellega maa. Tõmmasin sellega maa. Ei tõmmand. Üritsin küll. Üritsin kõigest vähest. Nii, ja vaatan, et see läheb ja... Võtan ta maa. Ei võtnud. No ei saa maa. Mis... Mis siin takistas praegu? Oma tiimi oma vist. Ei, oota, ma ei teagi. See võeti ära lambist. Ja see oli vist oma tiimi oma asja. Nii, siin tuli mingi natuke assiste. Paar killi ikka sai ka. Lihtsalt spreid. Lihtsalt oli vaja spreida ja kille tuli. Muud ei ole vaja. Ei olnud. Eigemini. Muidu on küll muud vaja. Muidu on palju muud vaja. Mida on sihtida ja... Igast asja on vaja muuta. Loodan, et nüüd ikka jääb hääl ilusti peale. Just oleks päris pekkis, kui ei jää. Ma liigutan mikrit natuke suule lähemale. Nii, nüüd peaks olema korras. Ja sured! Ahaa, ei võta ikka C-d nii lihtsalt ära. Mida? Miks mina ei nuganda? Ma ei tea, miks ma ei nuganda. Ei nuga eriti kunagi, ma ei tea miks. Nugamine päästaks paljud olukorrad, kuid ei saa seda enne maha. Ma ei saa isegi aru, kus ta pesitseb. Aa, seal taga. Seal. Okei, kuni ma ära laen. Nii, aga käes. Paneks selle asja ka sinna maha. Läheb vähe paremini. Ja meil on tänast juba viibist. No mida? Tõmbasin natuke liiga peal, tõmbasin liiga alla hiire. Ja vaja natuke vähem. Ja tõmbaks äkki selle asja seal maha, kuid ei ole võimalik. Tegelt, noh, võimalik on, aga... Üpris raske. Nii, ära võtta mind palun. Ja lase mind alla. Ja ta laseb ikkagi mu maha. Tõmban äkki, et peaks saab kimbod välja. Mäkki, nii. Jaa, mida? Final stand, va? Kas mul on nii suur death streak juba? Skoor on 16-11, noh. Pole kõige parem just. Mida sa teed siin? Joo! Ahaa. Last stand, päästab.
Joo, se asi teki mulle ära. Ja nüüd ma olen essal kohal. Jaa, miks ma ei hakkanud seed võtma? Miks saan su maha võtta? See oleks tähelegi pannud, kui ma oleks sealt tuld. Aa, nüüd võtab see. Siis kui mina pole seal lähedal. Siis selle sinna. Nüüd jooksen rushin peale. Vaatan, laseks maha. Ja vastane pani EMP-d, kuid mul on assassino. Assassinato! Ja mul ei tööta EMP, minu peal ei tööta. See on päris kasulik asi. Vastan aru, jee, mul on kõik EMP-d. Kuid tegelikult ei ole ikka. Ära ole siis nii kindel. Ei, luusin kui bravo. No ja nüüd üritan mina nugada, onju. Siis kui mina üritan nugada, siis mingi jamps, onju. Oh, mida ma teen? Mingi lambikalt keelan praegu. Ja mis asja, mis see on? Miks selline FPS? Miks on selline FPS? Ma ei tea, mul Frapsil mingid valed settingud. Mingi imelikult. Fraps kogu aeg rekordib mingi alasti. Taks nagu teeks storyt. Nagu see ilusti rekordiks. Mul teeks story. Teeb mingi pilt. Slideshow sa tainud valmis tekstori. Üritsin küll tulla selle visata. See ei läinud korda kahjuks. Jaa, ei. Jaa, see oli meie oma. Nii väga. Saame kas see kätte äkki. Juub. Okei, võtame siis see. Leveliks on mul siis esimene prestiige, level 80. Jaa, ma ei usu, et ma rohkem prestiitsin sellepärast, et mul on juba relvad kuldseks tehtud ja varsti on juba P90 kuldne ja P90 on veel 25 ja tahaks väga jälle neid ära kaotada, et jõpris raske oli seda. Nägite. Et nii tulebki teha. Nii tulebki teha, kui tahate maha võtta. Või kui tahate näiteks stiilida. Siis visake... Ainult, mis teile teha on. Visake... Oi. Kaboom! Või sealt ei tulnud midagi. Nii, võtame nüüd. Kõikile siia. Aa, noh. Sain hitmarkeri või? Väga, oh jah. Mulle meeldivad hitmarkerid. No mida? Igast nurgast UAV näitab, et sealt tuleb, ei, näe, sealt hoopis. Ei, sealt hoopis. Saa ka ükskord aru ka, kus tuleb. Ja mida muir tegi? Muir keeras mingi väga järselt. Vahepeal mingi paagib. Enne pole sellest probleemi olla, et varil sõbral oli. Siis mõtlesin, et imelik, et pole kunagi olnud ja nüüd hakkas endal ka tulema. Pidi olema mingi jama, et pead muudma mingi sensitivit vähemaks, siis ei hakka niimoodi, et mingi rohelikult mängin niimoodi on sensitivit. Järsku keeran on ja kuidagi niimoodi teeb. Noh, praegu ma keerasin hästi kiiresti, aga muidu kui liigutad samamoodi, siis järsku läheb üli suureks nagu sensitivit. See on päris pekkis. Nägite? Ja see asi lasi mind õhku. Ükkord oli mingi hint, noh, see oli täna, aga siuke hint, et kui kuuled selle häält, siis logi välja, sest sul ei ole enam võimalust. Ma ei tea, ei ole selles väga kindel, et kohe siin on võimalust ei ole, kuid jah, eks päris raske on sellest põgeneda. No võibolla ei ole enam võimalust ka, ma ei tea, see on täitsa võimalik. Päästin ära. Seal üritsin kuidagi wallbangida.
kuid. Ai, no ja mingi taibi vend. Mingi taibi jälle saab ära. Kirjutusmasin. Vähepeal mingi hakib mingi sisse. Jou, jou. Kus sa paned selle? Kule. Failed. Sorry teammate, et ma ei suutsin päästa. Ma üritsin kõigest päästa. Ja, oh näed, praegu on suht võrdväärne mäng. Võrdne. Vajamad tiimid on samade punktide kohal. Sa ei lase. Nii. Ma ei tea, miks ma hakkan vahepeal nii vaikselt rääkima. Wow. Ja mind võtta maha. Ma üritan selle asja alla lasta sealt, sest see asi ei meeldi ja juba lasti vist. Ja nüüd on mingi siuke asja. See oli meie enda oma vist. See on julle, ei olnud, see ei olnud meie oma. Aga läbi siis. Mitte, et vaatsite. Saime napilt pähe. 6 punktiga. Ja ma sain vist viimasena surma või? Jap, ei saanud. Ai, ei saanud. Opsil airstrike klasi keegi. Aitäh, et vaatsite. Ja näeme siis järgmis videos, kui teile meeldib. Tšau!